Tuhan kita Nabi Muhammad, penghulu kita yang sahabat di kolam saudara. Wassalamualaikum sama kasih dah. Mulanya kami nanyono datang di tapati masjid ala panwadi orang. Atirai lagi-lagi ela sudah saranta masagalo lampu la saudara pasangan ini aja mama ala pandai batingga mama nanam rupiah 100 janang atau mana tiang. Tambah lagi timba ko joroko. Ako ada depan nanti lah sarang elo. Duduk lah berapa maka lah basanto sagalo sia diri lah telah biaro. Di sekolah kami kaku marisan saya kami ngaji ada di kami tak pandai di sekolah lamu ada terapakai sebelum negari ada balai-balai. Pegang di penghulu mati jo pegawai. Di sekolah kami kaku mari rumi kami ngaji serah ale moto ida di sekolah lamu sarah rapati sebelum negari. Kamu saji tak pegang di bilal limam jo kati anta ko manuku agar angkala. Ante ko ada untuk tak sepi ke dalam lubang jarum pinjai. Pasan pangarang ko jawab jalan lah banyak dipandang. Oleh banyak dirasa ilmu aku panjang mau kasih diri aku marina datang dari jauh atau mula datang. Ya baduyun-duyun ka masjid nagadang ngandak manangakan turito silawai dolang. Antaranya kami nado pasang sinar berapi joto panas singalang di malam sekarang kok silawai sinar berapi dimisahkan orang baik marai balai kota Padang Panjang balai nyorami pagi jo patang ba ibarat pendi jo koreta loy. Oh nyampang ko ado orang nama numpang biar kapai atau kapulang. Nabaku siap bujang. Aku donya naga puak lari nyo kancang sinar berapi untuknya malam pendi nyo buru Aku do patah pinggang. lari menengkui dia penyakit nyo malam wangi tu la tatonumpang. Alam nasi karang. Pikir mana ada dosa lah di sini ngalang. Nak lah singgah.
dari sumana dari tunjuan oleh nabi dari kami kama kama tu oritu oleh di buku bawa asamu nanti nabi oleh sebelum di kambang tu
kapai bawa Dio semua sekali olah di buku ratu Di negeri singgah langlah dengan lekan jadi Awang terus masyarakat Iyo tupan singgah Oleh singgah lebar bilangan legaduh Dalam rangka memeriahkan dari iyo besar nangku Hari Raya Aidil Adha iyo lekannya Oh dimeriahkan mana Iya cara silawat dulan Dipanggil aku ke silawat ladu tukang lada curito Jangan sampai dilewatkan kesempatan elok nengko Lakato muka di mana cukup rasanya Lagi inal dia suara ke ibarat bagarajo Karena pengajian Iyo penjelasan sekali Oh di bidang agama Nilai suruh iyo juga kawa Aduh di dalamnya Hutang lagi itu menjalankan saja Pipi doma pandang sentuh di angin batio Keputusan paham supaya nak jam jangan kaji surah keliliran kandung berciciran Ayah di hutan olah dia air di tawan gitu curahkan taruh di pura taruh di hutan iyo di tangan lagi tulapikan itu misal rupa pengajian kajian banyak tak ada keputusan pikir olehmu sebuah hadis surah tentu Oman Arafah iyo fakat Arafah dengan apa siapa mengenaikan dirinya Tuntu ila kaji diri Onan sabana diri Natan tuinyo
hakikat nyomai samaku ulima ilah dan lalenga itu ionya tubuh ayat sabita yaitu rohani nyawa yang gila di danga ojo talingo ini oleh sungguh terjali oleh penamu Muhammad le'alayan usamita iyo mangkula dekatanku iyo dicari dengan alimu oleh bukan injozat oleh sifat lari pembukaan minum bukan makan iyo lalu jodohku onde dikatu jangan oleh supaya nanya toleh nanti ujuran mereka pada guru onde kajilah undangan onde ode kaji benar
malaikat raja dia kena bagi para ubatullah dan nyatakan dia buat semua pintu terbuka penantilah subuh lera orang nampak lera hatilah lama bertemu Tuhan juga sabna dalam seluruh kampung yang enak sekian ulur kami berdoa sinar berapi ikona mono kami berdoa senteng babilai asamu topan singal mulu bertamu sinar barapi bilangan kado Candoriku sama so iyo dahulu delai kalau dikira masih surau musallam masuk dulunya memang coba jahmada iyo lesa sudah itulah indah iyo larno puno Iyo alhamdulillah lahir iyo nampaknya macam mana penonton kini nanti bo Iya yo enak do panamu do Lelaya do anak-anak unyil do puluh ulama iyo datanglah kasadonya Talak ya iyo ada tu ala pangulu dengan rajo itu datang pada malam nengko Allah semua berhadir malam menyonengko dia datang dari luar gantiang malaya do walau datang dari layah dari Subarang do puluh dari danyo sono walau dari ladenyo koto walau iyo dari gantian si kadun bunga turun puluh si tabulai datang nyopulo dari lupu amat pucing padang panjang banyak lepuluh samula berhadir pada malam menyonengko kalau iyo tadi bilang pak katonan iyo ay para kopol laden lesa bantajago samula kita dana iyo nanesa bantajago lasari dan iyo ay de batamu iyo ay jarang mabasuh cara sarupo gini acara nanasana rupo iko talak yo nini nanyo mama alapa kumpuan nana kasadonyo ba itu yo de elonyo sa iyo de sakato sa ciyo iyo nama ayam sadan cionan de ba abasiyo babana bare biko basa monaring yona jinjing la denyo pulo onan ringan samo di jinjing bare samo di piku abasamu ala dia nini nala jo mama pangunu saratu dengan rajo oba itu bana kalau dikiro lagi diara onde iyo nyojo ay la jo pantuna akar oleh iko namonyo ya mama samalam nangko lakan tu di bari opado malam nangko onde de sinara barapi buliakan asalero nasanang supayo manyalero Anasari itananga onle
Hei yang tua tua kayu orang nan gagah paminyak nala derupunya Sekalian pangulu jodoh tu alat tipu sadonyo Bakopi aike ladu dua yo desa gitu Ai la samo sala ola di pandang matu Nyobana ladun sana gitu de angku wangi itu bandanan de galanyo ai orang nan gagah arif lagi yo bijaksana Beliau dulu lah pernah jadi tukang curi tuai Tapi sayangnya indah sampai yo kagundai yo Ai sampai kini nana beliau pun jadi malah pehau Mana ada gitu indah labasu sama jaliau iyo nan bala rumah tanggo la di malam ini dapat bala tamu mungko Oba Allah menyabui agama ngaku nene La saja aku angin tangai oba rumah tanggo Ai kapatang baru kabaso bu anak anu lama nangisu gitu nyobana kalau nala dikiro tetapi liau dio hari ke kampung kita kasihkan di baliau la panopulo Nalasi munca onne ma amati la tarama Olanda kapara amamba ola diam lalu kola paone ma anana la kadonyo ada dosara adini nang taba Onde la ba atando de awa la jota biang la sandamanya tane ma anana la kadonyo diri atabang lakasama Laki boni sama onde mencari makan oleh onde mencari makan Oh dari nini ala nini turun ke mama Ya dari mama turun ke mana kan Ya dari mama turun ke mana kan Bila tumbuhnya nala di batu kalau hore jonen belingka balingka kalau hore lingka nane balingka kalau nanati ditanamkan batu kalau hidup hati di bagal kalau hidup oh dia bagal kumbang dati Allah kati ena kula la bagodo la enna pulang bagodo Allah patah tu ada mama ilah de bacarian la pusa kula muqabali Allah kana mudo la pusa kula mu oleh baik tuju kajadelu mina ya manurun ko bangajolun to manurun ko bangajolun to ada dosara aku tak dimakai ya lama nagari onne nana kabina so lama nagari onne nana kabina so Allah tanah ala nasi ola lado la tunggu sabantan ay boleh anak masa la tunggu sabantan ola boleh anak masa la kajiran kuanang kadado la boleh salam ada onde nani tu awa
hidup ladanya awal Iyo itu pantun nada itu namanya Iyo Allah kami beri Iyo dimuku bersama kami dan hadir samalam engkau Inilah jadi dahulu samintara Iyo ini tu kenakal dan legarekan gitu rekan ladanya kami sama tukang curi kau Iyo itu panasinggalan Tolonglah sambung sasudariku Dukuanan ranca Jol lagu siro Koko lagu sirat aku do Ajo din kuri Kan jadi do Sambil bakar Bala buejo Do padang pasir Eko namujo irama lagu lima iko namanya sinar baraki mabari pulau La ilaha illallah Muhammad Rasulullah La ilaha illallah Hai Muhammad Rasulullah Tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Aku lima itu adalah sakti wajib imani di dalam hati itu adalah sakti wajib imani di dalam hati tiada terpengaruh oleh duniawi itulah ia mukmin sejati tiada terpengaruh oleh duniawi itulah dia hai mukmin sejati La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu oi utusan Allah itu adalah sakti wajib diimani dalam hati Kulimah itu adalah sakti wajib imani di dalam hati dan terpengaruh oleh duniawi itulah dia mukmin sejati pengaruh oleh duniawi itulah dia hai mukmin sejati La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Qul la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Tiada Tuhan selain Allah Muhammad itu utusan Allah Kalau dia datang
agar iman lah matilah suci. Wala kemudian hari kolakar sinar marapi. la di buwe di mungkona narami. Agar ka untuk api nonton narami. Tang barami rami. Letan lapia letan mudo sarato kanti. Itu daripada kami. Nilai awak na santia awak na tenggo awak nomor satu lah de orang nan nomor dua. Nilai awak lah dan punya lesa kalau di dunia nangko. Nilai yo de la tinggi ho nilai yo nampak do foto. Apung kuila de nyo kadang lah tapi isi lah de nyo ampo. Nilai kadang lah dan otak yo saban sampai rono. Nilai dapet lah napi tua dari tukang lah de curito. Sinar lah de barapi delai kula de namonyo. Kawati puro saya anak lapau diminum air bagulo. Ada langit hijau naroko kawan basantonyo.